すぐ出て。そんなに大丈夫ですか？足すいません。なんで？なんで？
でしょうか。建物から煙が上がっています。Thank you for watching Aura Report. Stay informed, stay safe, and stay connected. Don't forget to like, share, subscribe and hit the notification bell for more actual footage and breaking news updates.